Selamat sore Bapak Ibu semuanya, pada sore ini kita akan ngasih tutorial menggunakan nebu bagi orang-orang yang mungkin batuk atau sedang asmanya kambuh. Ini adalah salah satu usaha atau ikhtiar yang singkat agar bisa mengurangi batuknya atau sesak nafas. Di depan kita ini ada air NA ini. Biasanya ini buat infus. Terus ini jarum harus steril. Bukan untuk nyedot ini. Kalau nanti untuk orang dewasa biasanya 4 mili. Kalau anak-anak biasanya 2 mili. Kemudian ini Entolin. Ini harus dengan resep dokter. Kemudian biasanya tambah 1 full mikot, tapi ini enggak ada. Terus ini salah satu nanti airnya ini kita sedot ya, kita sedot karena ini untuk anak kecil, maka ini kita sedot sekitar ini selangnya. Kita akan gunakan selangnya ini. Oke, setelah itu alatnya ini kita keluarin dulu. Ini kita keluarin dulu. Ini mereknya Omron. Ini nanti ini masuk sini, terus nanti yang satunya masuk nih, masuk sini. Setelah itu ini dipakai ke mulut orang tua, disesuaikan biar nyaman ke orang yang sedang batuk atau asmanya. Dan ini colokkan hidung. Terus jangan lupa berdoa kepada Yang Maha Kuasa. Kalau yang agamanya Islam ya bismillah. Klik. Nah, gunakan biasanya kira 10 sampai 15. Itu mudah-mudahan bermanfaat tutorial menggunakan nebulizer yang sore hari ini kita praktekkan. Terima kasih, jangan lupa like and subscribe.